David chapa kiang ah! Hosana! Lalpa min a hung chu a vang a pha! Hosana! Van chung sâng pen ah hin! Hosana! Chungnung pen ah! Hosana! Chungnung pen ah! Hosana! David chapa kiang ah! Hosana! Chungnung pen ah! Hosana! David chapa kiang ah! Hosana! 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 Sâng pen ah hin! Hosana! Pa David lenggam hung tung chu a hampha! Hosana! Lalpa min a hung chu a vang a pha! Hosana! Chungnung pen ah! Hosana! David chapa kiang ah! Hosana! Van a chamna thu leng ta hen! Hosana! Van chung sâng pen ah hin! Hosana! Pa David lenggam hung tung chu a hampha! Hosana! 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 Bangkim chung ah thuneitu, thilhithei zangai thei. Huipi leh kuapite Lalpa, natna zosia dia damna la hi. La thianna a lopi, la lopi tak chu la hi. Jesu, Lal tak la hi, kumkhua a um ta, kumtuang a um ding, a bul leh a tawp. Ka Pa, teu ka zak un, thuneina leh lalna ka hun khupsak ui, chibai ka bûk ui. Zingkâl a la zai nêkna le, zan tin a la ginumnate, ka chung a la suklang zing, la phatna chuai mai lo. Kihoi gitlim umte siamtu, kihoi zosia a chawihoi la pu. Dikna a vaihawmtu, zia la hi ka hun nan hi. Jesu, Lal tak la hi, kumkhua a um ta, kumtuang a um ding, a bul leh a tawp. Ka Pa, teu ka zak un, Hello. Nga. Chibai. Chibai, chibai. Ei mu lo le bang. Status a tam ta ven pi. Pastor in a bial panna ding leh a thu leh poimawna a mat dingin, tu ke, scooty khat lei tiu, tu min in ti in, thupukna a kinei a. Zia lei ding ah chun kei tawh pastor ei guat ua, tun hun a hin le, a junior pen hi leng leng an, hun ka hun la mai a. Keima hi dan dan a, hun bung gak mai thei a. A ziak chu, a leitu ding a kiguatnate haw, supi ting in, a leitu ding a kei tawh pastor guat ka hinau. A maintenance, ama a maintenance ding a, a phun ding, kol ding ahi ti kha. A zia ding ah chun, minister in Pathian thu ngaidan sak ding ama hun ngal i tiu. Ahile, kipak a um a. Thembasuk Presbyterian kochuam, Happy Valley kochuam ti a min i la put pat ua kipat ah zia tâng hin kochuam i la ding to ua. Tu zingkâl a i lat gualte haw hi pastor â ding ate, kochuam â ding ate haw hile a la kichawdok kha nailo ahi, gari lampang kochuam min ah. Ahin tu hun a hin, pastor hung kiheng to zel in Pastor Lallunglian a nasepnate Pathian in mal a jawl zel a, a nawk zaw, a jangkhai zaw, a doi um zawte haw a a sep theina ding ah kochuam in le sum leh pai seng ah, lemguat to ah, i lemguatna dungzui ah supi ting thei um hi Pathian ei puina lopi tak mai ahi. Hi dungzui ah chun zia mat sungte haw ah kochuam khantona tamtakte haw pastor in le ma ei puipiak ah i sepdaw theina dingte haw in kei a suak tinglo tak hileng le, a lantu ding ah guat ah ka umna dungzui in, Zia gari hi Pathian matchâk ngei ahi theina ding ah, a thu a la i sâm thiam ziak ah ei piak le hi ngai pua, a garite haw hile ti hi ei piakdok mai ahinate haw hi, sum leh pai seng thei ah i umnate haw ziak ahi. Pathian khut ah lân in, pauchapna vak mang ziang hitiu in, hi khut ngat khum ti dan in, Pathian ma kun in pauchapna nei in vak lân hitiu le. Lei leh van siam le hun petu chun, maljawlna tam takte haw hi la mi siamte, la kochuamte â ding ah hin i châk nei kei lo in maljawlna lei bûk zui hi ti tu zingkâl ah hin la ma ka hung kunnau ah kilang ma ma in maljawlna doi um tak mai in nangma'n hun bûk a, zia tâng ah hin la kochuamte ka la dintawknate haw hile nangma lemguatna ahi. Malsawmna dong a, a chi chuam chuamte haw ka don ban u, a mun zia leh zia gual a centre, zia gual a manphate haw hi nangma'n hun piak ahi. Zia haw bep chu hilo in tuni tiang in pastor hile bangzat a hem tak a hung kisâng to ta. Ahin zia pastorte matchâk ding ah chun le garite haw hile chawdok kha nailo himaleng, tu zingkâl hun ah hin la suak in a chung ah khut ngat ah nangma min hun ko ah, la kochuamte, upate, pauchap chia khawmte haw, la ma hung kun thei ka umnau hi nangma puihuaina lopi tak mai ahi ziakin, lunggil tak leh ka hinnau lân kawm in la kengbul in kipâk thu ka hun gen masau ahi. Zia tâng ah la kochuamte'n ga tam tak sua sêmdok thei dingin ei pui in ti a la khut hat a hung kilân in, bangkim nangma lopina ding hi hen ti ka Lalpau Jesu min thiangtho in ka hun don uh ahi. Amen. Kut nisin leh sungkul tângte lak ah a dot pen pen pakhat a thadaw sek ahi. Sungkul ngate lak ah mi pakhat, a min Baraba ti chu, helpawl a pang, a mi that ziak a tâng a la um a, mipite chu a hung ua, ahi dan ngai gual in hi dingin a hung don u. Pilat chun a kiang un, A leh, Judate lengpa hi hung thadaw piak leng la nuam am? a ti. Mitthina ziak ah thiampu lalte'n a mat uh ahi ti a he ngal a. Himaleh thiampu lalte chun mipite chu Baraba thadawsak dingin a tilsiau a. Pilat in a kiang un, A leh, Judate lengpa la tiu hi bang ka law diam? a ti. Amau chu a hung kiko u, Cross ah khen ven, a tiu a. Ziaphatchun Pilat in, Bang a ti hem? Bang ahi khial a hem? a ti. Amau chu khawk ta dik in a hung kiko u, Ama chu cross ah khen ven in, a ti a. Pilat in mipi suklungawi a nuam a, tichun, Baraba chu thadok a, Jesu chu a zen. Cross ah khen dingin a pedok ta. Khen thumna. Chang Aw zia tâng hoi tak mai Kalvari, ka Lalpa thina mun chu, ka thasâng a thi sualna him neilo kha. Belamno mul met lai gual mai in, a kam a ka puai amau ding a pauchap, ngaidam in he Pa ti in. Aw zia cross mêlsia sâng a lul, pulpit dang a um puai, Kalvari tâng gual a kituak khawmna mun a um puai. Zia gual lawm a lungsiatna thu cha mihing gen a um kha puai. Zia cross gual a lopi pulpit a um puai. Aw mi a tam ngei zia tâng ah chun ka Lalpa a engbawlnau, migilo thi ding ei tat daw ni a kha. A nu le a nungzui a hepi, a kiang a kap chu mu numei la chapa, la kiang a a ding a ti. Aw zia cross mêlsia sâng a lul, pulpit dang a um puai, Kalvari tâng gual a kituak khawmna Cross gual a lopi pulpit a um puai. Zia ni chun Jesu chu migilo pani tawh a khen den ui, a thilsual bawl le a fellona ziak un. A changlam pa'n ngaidam a don a, Jesu'n a ngaidam a, tuni'n ka kiang ah Paradis ah um inla. Aw, zia cross mêlsia sâng a lul, pulpit dang a um puai, Calvary tâng gual a kituak khawmna mun a um puai. Zia gual lawm a lungsiatna thu cha mihing gen a um kha puai. Zia cross gual a lopi pulpit a um puai. Haksatna la hun bawm hun in, Lal Jesu hun zuan mai in, nang â dia a thoknat dante ngaitua'n la, kihiatlosak mai ding la hi em? Nang dia a thokte chu hemil hial kin aw, zia cross mêlsia tak chu. Aw, zia cross mêlsia sâng a lul, pulpit dang a um puai, Calvary tâng gual a kituak khawmna mun a um puai. Zia gual lawm a lungsiatna thu cha mihing gen a um kha puai. Zia cross gual a lopi pulpit a um puai. Ane kulo. Chai vot.